alam, apakah bencimu sudah terlalu dalam? Dengan marah kau luapkan airmu hingga terlewatikan binasa. Wahai alam, apakah dendammu sudah kian membara? Dengan ganas kau goncangkan tanahmu, robohkan tongkatnya manusia. Dengan ganas kau goncangkan tanahmu, robohkan tonggaknya manusia. Diwajibkan membaca segala kejadian yang tersembunyi ataupun yang nyata, agar mengakui kebesaran Tuhan. Namun karena angkuhnya manusia merasa menundukkan semesta, sehingga tanda alam pun diabaikan dengan 1001 macam alasan. Hingga musibah terjadi di mana-mana, bahkan menimpa kaum tak berdosa. Masih saja kau menepuk dada, apa mungkin besok kiamat akan tiba? Wahai alam, aku masih di sini menunggumu sampai nanti. Entah kapan kau kembali untuk cinta yang pernah kau beri. Rasa rindu hati ini kini telah terobati. Datang bawa cinta, membuat hatiku bahagia. Kau terindah, hanya kau terindah. Jaga hati, jangan
Jika nanti aku yang berulah, tegur jangan sampai salah arah. Satu hati hanya untukmu, kan ku jaga kesetiaanmu. Jika nanti memudar cintaku, tegur aku biar kembali